Kanglei mitai ipa ipu singi puya Wangulon hilel thilel salai ama ilon pukok puya asi Kangleipak ki ipa ipu singna hana khanglamba malengi mi atai kanglupna hojikta khangba horiba science ki wafamna pek thalli masi nongma gi mayek sanglakpagum tawri hojik mathakta panjakhiba puya du da iriba asi yengladi malemgi space ki manungda machu tare lotuna lei haibasi ahanba khangba mi kanglupti Kanglei chamitai ipa ipu singni haibasi khangi adubu taramapam suba chahi gi chada puthokpa chumthagi machu tare haibadi red orange yellow green blue indigo and violet machu tare asiga puyada iba machu tare ka khetnai science na puthokpa machu tare asida amuba machu yaude nongchup lamgi ngarangda science na puthokpa asidagi hana Kanglei cha ipa ipu singna puthokpa machu tare ti amuba machu yawi karamna khetnari bano haibadudi khangba ngamdri hojik akhoi mitaina sengna khangnaba khuman gi amuba machu asi karamna harekli bano orekli bano haiba puyagi wafam sengna uchage khenaba puthokpiu salai taret ki ahanba oriba mangang nula ipema laiko khuimu lei puksi khompina ayuki khonglei machuna ngangpa matamta nausang tapokhipana nawapu mangang mingthol phangche mathaki wafam asi iputho konchin tukthaba pakang bagi machanupa ahal mangang pokpagi matang puyada ibani mathangda amuk pakang bagi macha ani suba luwang pokpagi matangda puyagi wafam asi yengbi nula ipe mahuimu leimana koilo mamina wang na ngan na yungba khonglei matamta nawana taipang palda horokpana luwang mingthol phangche pakang bagi macha ahal amadi ani suba pokpa matamgi machu asi ayuki nonglei machuna ngangba matamta amadi wangna ngongna yungba khonglei matam haibasi mangangi amasung luwangi machu angangba amasung angauba machu lauriba asi numit amasung malem anigi lainaba maridagi mangaldagi lokhiba machu singni haibasi irai laina khangi mathangda khumangi machu oiriba amuba asigi matangda puyada kari hani igi yengbiu nulai pema loikhumpi mawai thongai lelpina koilong mamina khuna mampa mupa khonglei matamda nawa angangna tabang palta phaulakpana khuman mingthol phangche mathaki puyadagi lokthokpa asida yauriba khuna mampa mupa hariba sida khuna hariba asigi wahan thokti apakpa nattaba yamna khuba makhul gumba pot anigi marak tarak gumbada mamsu mamba musu muba haibani black haibasi English dictionary na black color absence of color hai maram asina khuman na pokpa matamta koilong mamida khuna mampa mupa khonglei matamta hariba asi matamgi khongleida numit koilong numit na black hole amagi mathakta mapada chap yungna chatpa lanba matamda tabang malemda pokpani haiba natana atai karisu natte atai wahantok ama piningai leite matang asida aibana haribadi Kanglei chamitai salai ahum suriba khuman patriarch asi numit ki mangalbu black hole da chingsi lakhiba matamda mangal leitaba matamda pokpani haibani matamgi science ki maramda khangba mi singna masidagi hena hainingai leite khali khuman gi makhada salai patriarch mari lehauri ba mari asisu mangang luwangumna numit mangal machugi manungda pokpani maram asina makhoi gi su machu lei puyada dum sengna iri wafam amana numit sun atinga space amasung malem earth ahum masigi mari leinaba malem gi khonglei matamda atinga space gi manungda machu tare lotuna lei habasidi puya Kanglei scripture da iriba asina arepo oina taklaga written evidence oiraga malemda masibu ahanbo oina haikhiba mi kanglupti Kangleipak ki mitai kanglupni haibasimadi malemda kanana su yetpa ngamgani haibasi thajade black hole hairiba asi physics ki science na puthokpa wafam tingpal pagi thodok asi ihan hana khangwa malemgi mi kanglup asi Kangleipak ki mitai kanglupni haina chauthokla lauthokli adubu masidagi kari hena haiba ngamage hairabadi haiba ngamde masigi maramdi puya pumnamak mai thagi bagini tarani pansuba chahi chada mayang miya ningthausingna thadokhraba mitei ipa ipu singna pairami hairiba mathakta panjakhiba puya aduda iriba puya ani gi mamingdi ahanbada koilo numit khenjanglon
ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯆꯥꯛ ꯈꯦꯟꯆꯪꯂꯣꯟ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯍꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫